Gheto meso el link? Adeso. Perso caldo. Come che... Come cameraman? Me toca licensiarte. Gnente. Bon, basta. Vuoi la pena? Ok. Quindi. Sara la porta. Questo vol dire, Fede, che su tute le bae. Dai, Padova! Serare la porta, no? Là. Vai, Padova! Bella! Dai, Paolo, dai!